Jisu vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu, tsiedo lekebako, tsiu online nu uko ze kehoukebako kelushü mu zelie we. Efesako 5:19 mu 20 nu pukecü, nie ketse tsali, kerüsuo tsali, mu ruopfü tsali chü huoniehuo rüchülie. Nie nou nu keli mu chü di Niepuu tshe tuo zolie. U Niepuu Jisu Khrista za nunu mha pete la puotei pete nu kethezie khapie Ukepenuopfü u Puou tsülie. Uko tsiedo lekebako, mu online nu kehoukebako zo shierei, u kelhou nu mha kekreizhü ze kese di le batuo, huomia u nei di ler di Ukepenuopfü thezie la batuo, huomia u nou suo u pie re di le batuo. Derei ketho die pukezhü kemhie, pushü kemhie, Khrista za nunu mha pete la puotei pete nu kethezie se Ukepenuopfü tsülie idi uko ki pu. Ketse tsali, kerüsuo tsali, ruopfü tsali chüpie uko bu nu huohuo rüchülie idi pu. Mu huoki puo tsali dieko geinu zo shierei, u bu nu kimhie di morei kedipuo pupie Ukepenuopfü mhodzü nu vortuo shi kecü chatha rei ngulieya. Süla uko tsiedo tsali chü chakhrie puo dieko zo shierei leshü di Ukepenuopfü tshe puo rüsuo mu puo thezielietuo khe. Uko tsiedo tsali chülieketuo kerieu liro, Dieliekevi tsali danu, tsali khu 397, A süla puo tse si tuonyü, 397 ho kelilietuo me. Tsali khu 205, A nu zie kroi parte, Dieliekevi tsali ta. ze sie thalie di rüsuo chülie nu tsali khu 13 huo kelilietuo me. Te sie thalie di tsali khu 13. Balie rei vi. Derei nu kethezie pie Kepenuopfü tsüya. A bu tsiedo uko senior citizen dieu ba hau nu kecha chüshü nu di puotei pie a kecü hau la, a ketho dieu puo pie se uko rükrashü di kecha chülie nyü. Süsü Luk 2:25 nu 38. Süki mia puo puo za Simeon üdi Jerusalem nu baya, mu themia sü miatho mu petsü di Israelmia nu thu peluoshü ketuou merü tuoya mu Kemesa Ruopfü puo gei tuo. Siro Kemesa Ruopfü thuo puo bu Niepuu Khristau ngukemo tsie siatalie lho kecü puo ki pupie tuo. Ruopfüu Simeon ze kerüsuokiu nu vor, mu süki thezho-u nu kepuko chütuo di, puo krünie u nuoyo Jisu ze rüsuokiu nu vor, mu Simeon puo nuoyo tu pielie di Ukepenuopfü tsekeshü hamhie. Niepuu, no n die medzi di, tsiewe nune mu n kituo ketseshüwa zhie, a mhi pie n kelakelieu nguwata cü la, no themia pete mhodzü nu kesekeshüu, Juda kemoko la kezie pesi pengukeshü puo mu n themia Israelko la zayieu sishü. Siro puo dze pukeshü süko la puo zuonie bu u ngota. Siro Simeon japie uko tsüshü sidi u nuoyo zuo Maria ki, Harie, nuo hayo ha la Israelmia kekra bu krütatuo mu lasie reilietuo, mu mia bu puo petsuketuo zasi puo, tsiu themia kekra nu do hiepie nguliekevi chüshütuo, mu zie cha pie n melou keze chü zotuo sita. Süki siedzekesipfü puo ba, puo za Ana, hapfü Asher yiemia Fanuel nuopfü, puo tsie 7 rübei puo nupfu ze lhou, mu puo phichü phi bata, puo samipfü puo zo mu tsie 84 ta, hapfü mhakipuorei rüsuokiu tsietaya chie mo, sidi puo theva rei kinhie rei Ukepenuopfü rüsuo di mevo mu cha baya, sütei tuoki thenusüpfü vor di Ukepenuopfü tsheta mu u nuoyo dze pie Jerusalem rhashüketuo pfhe keba pete ki pushü. Keze kecha chülietuo. Mha pete chüshü mu sekeba hieko kekhrie ngukemezhie, kemesatho, kerietho, kekuotho Kepenuopfü. Puotei kevi puo pie hieko tsü lashü di, n teiso kemesa hau nu hieko bu vor tsolie tsiedo vor n kerüsuo tei hau nu hieko kepele, hieko pie, hieko nousuo, hieko kenei, kekreikreikecü se vor di, huomia u keneipfü n tshe n thezie zhütuo, huomia u nou mesi phi di n bu u la chüshüketuo, u mezhie melotuo n phi nu vor batuo. Huomia mia la mhachüketuo u nou kenyü chü di Niepuu mha kevi chüketuo la, mha doni rei rüzhütuo. Hako pete nu no hieko ze ba di tsiedo hieko rüsuo lieliecie. Thie hieko senior citizen teisozha puo Sunday hauha pie hieko tsü pekreikeshü hau nu, no ba hurei hieko UBC ha khrie di no mia kro puo kethupie uko bu, uko kezhüpie, kehou hauha pesieshü mu no uko ze di kehou hauha chükeshü, hieko la, hieko seyie la, Nagamia la pesieshükecü pele tuowe. Hau nunu Niepuu lietho chü, kehou kemeho chü vor di, u tsüu nuo rei thekela pese, kehou kemeho mia chükelie rei nyi. Siro hau nunu kedo dzülielie u keselie di pa di Niepuu kehou kepfhemia chü di lukia ki ketuo hieko sikecü rei ngulie. N lietho chalie chü di n zapu chü, dieliekeviu pie ketse kethu nu rei keza vokeshü, mia kro puo bu süketso rei chülie di, hieko bu süko ngu di hieko nou mvü keba, hieko thie mia krünuo chü kebako, hakoha hieko la theja kezha mo, hieko hakoha ngu di hieko nei bawe. Siro thiedzüwe, thepfhe theko shierei khunuo keruo chü di n tsheya di Niepuu hieko süse hieko nei sie tuoya zo. Hieko krünuoko sikecü tei nu vor, thiewe hieko nuonuoko bu sierlie di Niepuu, hieko nuonuoko hieko tsünuoko bu, tsaliko rei chü kepfhe rukecüko pete doko silie, baza do niko se di hieko mhodzü nu keli pie teikese chüpie hieko bu rünyü hieko nu meliekezhako, hieko thie mia krünuoko chüko, phichü kebako hakoha ngu di hieko nu melie we. Siro no pukeshü kemhie di, n nuonuoko bu hieko mia krünuoko chü mu u ki kephichümia u krünuoko rhulie di, rhei kecha rei ngulie nu sü, Niepuu, hieko süde puo n rhulie mo nhie, derei thie mia krünuo chükeba, mia tsa nu chükeba hakoha, Niepuu, hieko n la nu phichülie mu mha hako ngu vorzhie ru, thetse therhu pie n tsüya we. Hieko bu n die nu ngukelie kemhie di, phichükelieu nu mha kevi chüketuo la, Niepuu no hieko heshücie, hieko chathashücie. Thie hieko nuonuoko, hieko tsünuoko vor di, hieko ze di, thejapie hieko tsükeba kemhie, hieko bu rei japie hieko nuonuo hakoha tsü di, n la nu hieko neiliecie. Thie Niepuu no khrokeshü nu, hieko donunu par di, kekuo kese, Niepuu sikecü rei hieko donu keba hakoha la rei hieko n tseya. Hakoha siro NGOsko nu mia krüta chü di mhachü keba hakoha, uko geinu, morei hieko geinu, hieko kevi kekuo, hieko kesi keler pie la mo. Derei noe sietse no rhüpie ketuo kemhie di, hieko bu mha hekecü kro pie themia chathalie morokesuo la Niepuu hakoha pese se parshüte. Hieko hakoha, hieko donu vorkelie, no khrie di n nuonuoko, kenhekeliekoe, teisonhie mu dieba domia tsi nu, hieko bu keze di n ketho dieko, n kepele mu kepele nu thalie morokesuo pie hieko petha tahita rhoshüyakezhako geinu, hieko ruopfü tsa va mu hieko kelhou kerükemetilie di, sier di hakoha chüliekecü pele bawe. Hieko mha hako pete pie n thezie shüya. Tsiedo rei haidi kehou la voketuo pete nu, no hieko huomia haki batuo, nhicuko kehou kekreikecüko nu votuo, theba pete nu n theja khashü di, n Kemesa Ruopfü bu hieko ze di, hieko bu kehou tei huo rei pevo di theja ngukelie chüshücie. Siro tsiedo n lietho chükeshüko, luoko sierei, traffic kemehoko sierei, mu Niepuu ler di, kehouki ketsokeshü, Niepuu kesekeshüko, kehouki hauha caretaker chü di, puotei pete nu mha meho bayakezha hakoha pete Niepuu n bu japie chüshücie di chaya. Full time workerskoe puotei pete nu hakoha supervise mu hakoha ze di, kezie se kezie duo di mhachü keba la, no japie uko rei tsü pekreishücie. Siro tsiedo hieko tsali chüshütuo, ketho die phrütuo, mu mha kekreikecü chü voketuo pete, Niepuu no ler di n thuo hieko rüguoshü mu japie hieko tsüshücie. Hieko la Niepuu kese se vor keba, n kituopfü puo lesson prepare chü se vor keba kemhie di, puo geinu Niepuu hieko bu tsiedo hieko petha pfükelie mu pie hieko nu chü perheikelie dielieko rei n kinu ketho mu ruopfü nunu silie di, kepa nu kemevi ngukelie, kepu kerünyü pete nu n theja bu bakelieu chücie. Hieko haidi kehou voketuo program pete pie se n peleshü di, hieko thetse therhu pie n tsü di Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhro mu theja chashüre. Amen. Khrista nu keze kekru puo silieketa, kekhrie UBC tsüphrüko, mu vorkeba phichümiako, phichümia teisozha hau se di peteko kelushüyawe. Jisu Khrista sikelie kidevi shi. A tsie phichü phi moluo, derei a phichüzau vor a tso bate. Niepuue kevi keshürho kha a tsü keshü nu, a bu a nei di puo cha kekreikrei tsüko nu mia ze di lhou mu kepekro vorzhie. Themia ha vi tsi mo, süla mha kevi kekra chü ba zo shierei, laki puo u zho u rüli puotou kemo, morei mia ze kenou rhielie moketa rei nyitaya. Mu hateiki u nou rei khrükhre motaya. Süla u thuo u se mezhü, morei u le pevi bata mo di, mia keleko rei rünyüshü mu sükesü hie di mia ze kenou rhie lakelie hakemhieko u zho u rüli kevi kro puo zo. Mu hako la nu a khruohi se vorlie zhü zo. Mia u khrie u rhu di, u pfhü kevor ki, u nei sie di, mia ze kesekelie, mu we chülie vi kebau se mia tsopfhü va phishü, sidi mia la theja chakeshü hako pete u zho u rüli kevi kro puo zo, mu hakemhieko chü vorkelie la a khruohi se vor thie teiu tsolie zhüwe. Niepuu bu phichü theja se peteko tsüshükelieu chücie, nieko pete pezie. Kepenuopfü a kekhrie kezhatho ro, puo a kejo va pie a tsüshü di, kelakelie miatho khapie a ketsü süsü a kekhrie kezhatho mu Kepenuopfü a khriethor di theja kekra se a tsüshü, mu puo kekuo kha a tsü di, a kela se vor di thie tsie teicie 80 tsie zalieketa la a Kepenuopfü pezie. Mu a tsie sidi a nuonuoko, a tsünuoko pete ze di a nei se bayawe. Ukepenuopfü kethezie süsü pu kekralie kenjü derei, a keneitho puo ro u kelhou UBC sedekelie teicie 50 keta ngiu nu a kela se vor di u kehou kepelemiako, u nuonuo, puo, u tsünuoko pete ze di kehou kezha hau nu nyi lakelie kidepuorei a nei shi. Siro u krünuoko mu u krütamiako thehie chü se di kehou hau sedekeshü mu uko kecha, uko krütako nunu thie ketso theja ngulie bayawe. Kepenuopfü pezie. U kehoue phichümiako rükra di, tsie keno u vasi mu u la cha, u chü, u vasi, u chü pekuo bayakezha la, Kepenuopfü pezie thor we, Niepuu pezie. Derei a hau a sie le vorlie di a kemerü neilie. Jihova kekhrieu rüdi rüli kemo, mhakipuorei jütaya mo, puo u ngumezhie puo thala jü, süko teiso due kesa si baya. N kedietho zha za le, Jihova sü a yie zo, a ruopfü siya, süla a puo themerü batuo. Jihova pelekezhau puo kemerü pie Jihova gei kebau theja kepfhümia zo. Uko dzü khieki sibo pelhoupie keba tuolietuo. Rücü khieki süu nieko tazhüya, teilie vo zorei michie lho, mu puo nu pejo rükhrie pfü balietuo. Teiso gei rei puo nou mehoumezhielie lho, tseu puo si vü mo keta chülie lho. N kelezhoko kide a neilie shi, n ketse kevi ki ze a chü perheishücie. N die pete sü ketho zo mu n kemetho zhoko pete kechachie tuoya. Kethodie hako phrü di, u nou kesuo ki rei u chü kethepfu mu u nou lo lalieya. Kethodie moliro, u nou suo si balie kevi pete nu shierei kethodie hau phrüshü di, a neilie mu, a nou rülie mu, a chü kethepfu selieya. Kethodie la nunu, hadi mia ze u nei di, hai ba zhü zo. Ze Kepenuopfü, teisonhie Kepenuopfü a thrie mu a ngumezhie di, a bu khunhie puoe suomezhie di a zünu zhüta mo di, kethodie hako la nu a chü kethepfu di baya. Süko chü di, dieca puo pie, miapuonuo kemetsüko tarhoshü kenyü se, Joshua nu pfü die kre pemvü nu, pukeshü zo. Jihova lie chükecü nieko mhachü ki mha kesuo ro, nie si puo lie chütuo shi. Thie nie thuo kedaliecie. Nie puotsanuoko kerükhie kekreiu tei nu terhuo lie chü kevoko tuo mo, nie u kijü nu keba Amormia rhuko tuo shi. Derei a mu a kithu zowe Jihova lie chü zotuo, sise. Miapuonuo kemetsüko pete bu Joshua kemhie chükelieu chücie. Amen. U kehou U kehou program committee-e hieko bu Senior Citizen Sunday nhie tsali puo chüshünu di se par. Süla hiekoe u nie we, hieko le pevi keba la. Derei hau pie puo thela puorei chüwa ro vi zotuo ho. Kekreilamonyü thenu kitsa sü u nou mese ba zo derei u pfhe liro vi kehie salieketuo thau nu ba zo mote idi kepu ta. Hieko dojü rei phieshücie ba mu süko pete nu vi mezo bu hieko kepethau chü di merei phiwate. Süla puo pezie we kecü rei se pushüya. Hieko tsali chüshünyü kecüu liro kepethau khrielie zokeshü, a kelhou lha mehoshücie ikecü. Hau Tsaliko 139 nunu se par, puoca nei se mu sü se. Mu hieko hau pie, hieko zhapu puo chü di kelishütuo we. Uko tsiedo kecha ca kenie se di, kecha tei sekelie chülietuo. Kerieu liro thie phichümia zha, Senior Citizen Day. Ukehoue teicieu nu September dioba se hau pie se phichümia zha idi petho pekrei lakeshü kide u kehou pezie shi mu hie rei hie neiya we. Niepuu bu japie thie u krünuo chü di phichüshü di vor kerüsuo ki nu kekrotho keba, siro online nu kehou keze kekrotho keba peteko tsücie. Siro kepelemiako kecha geinu phichü zatho kieketa pete bu thie teisozhau nu kenei mu theja kesa ngu phrekelie chü thienyü. A tsie dielie nu thupie keba süsü phrüpie kezashütuo, sidi uko kecha teiko selietuo. Senior citizenko la chatuo. Nagaland nu senior citizenko liro teicie 60 mu sümhoko te. Nko state nu statistic mehoshü ro themia rheicha kuoketa la nu thiedzü ki rei tsie phichümia krako bawe si. 2030 teiki Nagaland nu phichümia nuolhou ro lakh 223 ki batatuo, mu thenumia liro thepfumiako ki rei rheichakuotuo si. Nko state nu phichümia khruohiketuo program kropuo baya, siro Indira Gandhi National Old Age Pension Scheme rei baya. Derei mhako reketa ze di sorkari pension liro themia khruohi tsolie mo baketa rei ba. Sorkari pension policy kropuo rei chü kedi morokesuo rei kepu baya üsi, mu health care mu community based support kropuo chüshü mu chü kehie sa morokesuo ba. Phichümia khrie mu phichümia lhou pevikeshü, kikru la siro seyieu la vithor. Mhasidie 16:31 nu ngukelie, süpuoe therhu tsüla puo zo, sü kemiatho kelhou nunu ngulieya. Isaia 46:4 nu pukecü, nie tsa nie chie ketso rei a sü puo zo. Nie tsü rüpuketa ketso rei a nie pietuo. A chüshü mu a thuo pfütuo. A tupietuo mu a kelashütuo isi. Kecha nunyü, Puou, nko kehou nu phichümia bu vi shürho, u kele mecü, mu ruopfü kitsatie chü se chü, mu rhei kechau chülieketuo la chatuo. Kenieu, Ukepenuopfü bu phichümia chülie kevi lietho japu se chathashüketuo la chatuo. Seu, sorkari bu phichümia zhazhü kevi le di mhachü kehie sashüketuo la chatuo isi. Cayie se hako se di uko tsiu ba kecha tei selietuo we. Kerükrietho kemesa Kepenuopfü, n thezie n za tshe we, thie teisozha puo rhie pekrei la pie, mia krünuoko, phichümia zha idi pethoshü. Süla hieko tsiedo haha la, kethezie ketshe pie n tsüshüya, mu hieko süla nu kepelemiako thie n ki, hieko mezhie rükhro we. Hieko vorkebako, siro online nu keze kekrotho keba peteko, hieko bu n geinu keze nu puo chü, keze kro puo chü di, Niepuu n zapu mhathoko chü vorlie, rünyüliete, siro tsierei Niepuu haha la cha la zhie. Thie mia ki thede puo, Niepuu hie krüchü, hie kehou krüchü di, vor n kerüsuo ki nu ba shi, siro online nu keze kekrotho ba shi, no süko sü peteko si we, thie ja phipie süko tsü di, süko bu rhei kechau chü di, hieko krüshücie kecü süsü menguya. Siro Niepuu hieko thie, teicie 60 mu sü mho pie se, phichümia di Niepuu, pezatho kepfüketa pete kelhou la rei n peziya we. Hieko kelhou hauha hieko vie mo we, n vie we. Hieko kerheiro hauha no n tho sekeba vie. Niepuu derei hieko rhei cha di Niepuu lhoukeba mu, rhei cha di hie kikru krüchükeba, hie kehou krüchükeba, Niepuu hie mha kecüyo puorei n zapu chüliekevi cha nu, n zapu chükeshü süsü hieko mengu baya we süla no, Niepuu japie thie, phichümia di zatho kepfüketa peteko no ja peteko tsücie. Siro thie kepelemiako kecha geinu pete bu rei theja mu kenei kesa ngukelie chücie di chaya. Siro Niepuu no japie phichümiako tsüshü. Niepuu keshürho theja khapie u tsüshü. U siele kele kemedoko rei vi mecü di u bu, u kelhou zha phichü zha hau ze di u nei mu thepfu di, u siedze u kemerüle pie u nei balieketuo la no japie phichü chüketa Niepuu ketsa kechemiako rei tsücie. Siro Niepuu thie phichümia Niepuu mia pete Niepuu n zapu chüliekevi puo cha puo ba phre we la no nunyü khapie Niepuu phichümiako rei tsüshü di, mia puo bu a phichüte, a tsate, a zha mote kecü kele kemedo seta hie. Derei no mha phro pie u tsükeshü süsü se di u bu rei, n la kikecü puo chüshülie vi shi, n zapu kikecü puo chülie vi shi, süsü nunyü se di n zapu chü phreshülieketuo la no japie phichümia di kelieketa peteko tsüshü mu nunyü kha peteko tsücie di chaya. Siro Niepuu thie government tsatie keseko la rei hie chaya. Thie phichümia la mhachü kekhruohi mhachü pevi sashüliekevi cha huo ba liro no mhasi pie Niepuu krütamiako rei tsücie. Sidi u bu rei Niepuu n kekhro mhasi se di mhako rhümeno pie thie huomia mhanyi di lhouro ba derei themia kekra rei kejü ketso pfhü la rei Niepuu kemengakecü kekra ba we. Süla uko bu rei themia hako la mhale di mhachüliekevi cha huo ba liro no uko chathashü, mhasi khapie uko tsüshü di uko bu rei themia khrie, phichümia khrie, phichümia rhu di phichümia gei mha kevi shüshülieketuo la n bu japie thie hie government sekeba mor puo rhi kekreicü nu Niepuu, mha kevi chü bayakezhako nunyü shü penyishü mu keshürho theja mhasi mhale khapie peteko tsücie di chaya we. Hieko bu thie, hieko bu phichümia za thupfü di vor n kerüsuo ki nu mu online nu kehou hieko neikeba ha rei kithede puo theja shi. Derei themia kekra u phichü zhau ze di, Niepuu u panya kekreikecü nyikecü la huomia kechükiko nu thekie ba mecie. Huomia u kitiekinu rei kesuo kenyü shü di kemezhie balie vi mo. Siro keche ketsa keche la vor nie rei vor tsolie kelho ba we. Hieko tsiedo süko la shi chaya we, Niepuu no hieko kecha kelapie peteko gei shücie. Hieko kecha geinu uko bu keshürho kerüli nune rei ngukelie chücie. Siro Niepuu suo mezie kebamiako zo shie n bu japie uko tsüshü di, u la video di daru se u thekie keba süko sü bu u khruohilie di u bu rei shürho pezi lakeliemia chücie di hieko chaya we. Hieko kelhou ha hieko rüvemia phre zo. Hieko ba siketuo thechü mo, derei no hieko, Niepuu hieko kemengu sü hieko vi shürho di kikru sekeba hie tsü hie nuonuo hie kehou ze di kekrotho hieko neikeba süsü hieko mengu phreya. Süla n bu n medo keviu chüpie peteko gei shücie di chaya we. A Niepuu no mha pete kesi Kepenuopfü, hieko kerheiro hieko zie nu ba mo, n zie nu ba, hieko zha kicu kithede puo hieko ki bu kija nu lhou bate di no rhie ba shi, Niepuu hieko si mo, te no si, süla mia puo bu hielie kere, kemezhiekecü, pfülie kere ze keseta mo di, kehoupuo bu shierei, u bau chü nu shierei, u ketuo ra, kehou ra puo tuo zo shierei, u siedze u kemerüle pie u nei u nou mvü ba di, Niepuu süsü le ba di, Niepuu n ze kesekeliemia chü phrecie. No japie hie krüchü di, ketsa kechieshü di, bau chü nu kebako shi tsüshü, siro thie hieko phichü zatho kielieketa peteko bu shierei, hieko Hieko bu mhale kesa sa di hieko kikepuo cü puo chülie vi shi, sünu hieko bu rei n zapu kevimia chü di lhou mu nunyü khapie hieko peteko tsücie. Hieko bu thie teisozha kevi puo rhie pie hieko tsüshü di, Niepuu hie kepelemiako bu thie hieko la chakeshü la n thezieya. No hieko chakeshü süsü hieko mengu si we, no mia cü kecha kelapie, Niepuu mia puo cü, hieko kecha kelapie, Niepuu phichümia puo peteko gei shü di, phichümia pete bu thie teisozha hau nu kenei mu theja kesa ngu lakelie chüliecie. Mha peteko khapie n peleshüya mu teisozha kezivi puo mha kere hau la rei kethezie ketshe pie n tsüshü di chashü we. Amen. Süsie tsiu va liro uko ndunhie, September zha 19 Friday nhie uko sales day batuo di her mu cha vor. Sükemhie di uko ndunhie mhachü pevi sekelie chülie. Puotei lako rei tsie thie suo se vorte, süla kituo shi di kehoupuorei u bau chü uko sales day hau la cha phre vor. Sükemhie di Ukepenuopfü kithedepuo u kehou khrieshü shi. Puoteiko bu vi mene se di uko bu mhachü khrielie, süla tsiedo kehou meche keze di uko mhatho chü khriekelie hako ha la keze di kethezie pie Ukepenuopfü tsütuo we. Themia kekra u nei di mha kha phishü, khakeshü nu rei siro themia kekra committee kekrei cü kekra pethoshü, süko shierei u nei se di u mese nu hie chü di mhachükezhü süko sirei ngu phreshü. Siro uko chüshü, khashü, siro huomia vor tsolie mo shi u ba nu zo shierei ketsa kechemiako vor tsolie kemoko shierei uko sales day hau la cha vor. Siro thie u kenei kezhatho sü mia kithedepuo uko kehou khrieshü shi. Khashü, chüshü ba zo shierei kekhrü jü liro chü khrielie lho. Derei mia kekra puo ma keretho shierei, kerünuotho zo shierei, u kehou khriethor di mha khrü pevi thorshü, süla uko thie mhatho chü khriekelieko la mu u kehou khrie di uko vienya vierako khrükeshüko la, uko hako peteko la kenei mu kethezie se di Ukepenuopfü tsütuo we. Uko tsiu va uko mhatho chü khriekelie hako la kethezie pie sales day chü khriekelie hako la kethezie pie Ukepenuopfü tsütuo we. Selie, kecha tei selie vite. Kekhrie kemesa Kepenuopfü, kethezie ketshe pie n tsüshüya. No kithedepuo hieko khrie hieko ngumezhie shi, hie pu hu pu tsolie lholie Niepuu. Puotei la puoteiko pete nu se ba, no tier teikhrie pete, tier teinie teikhrie pete kekha se keba Kepenuopfü ketho we. Hieko ndunhie zo shierei hie kehoue Niepuu. Hieko kehouki hau chüketuo la hieko mha ze tei pie batuo di hieko cha mu mengu vor. Sükemhie di Niepuu themia bu nunyü se di cha kevor kemhie di hieko bu Niepuu. Aya khakeshü nu shierei themia kekra bu u nei di mha khashü. Shükiraka nu shierei mha puorhi kecü nu khashü di. Siro Niepuu hieko bu sidi chü khrielie, hako peteko la n thezie we. Thie mha kevi chükeshü peteko bu hagei nu theja kesa ngu phrekelie chücie. Siro Niepuu Jihova hieko khashü chütha zo shierei, thie Niepuu khrüshü mo liro hieko mhatho hako rei chü khrielie jü we. Di Niepuu themia kekra Niepuu, keneiu kerükrieu shierei, kerünuo shierei, u kevitho se di thie Niepuu Khrista kehou khrie di vor di, Niepuu mha khrüshü, mha khrü mha za chükeshü peteko la n pezie we. Mia kitsü kithedepuo u teiu zha va di vor, hie kehou Khrista kehou ha khrie di mha khrüshü shi, mha chüshü shi, u teiu zha vashü shi, cha mu meloshü shi, no miau cü mhatho peteko si we. Thie mha kevi chükeshü pete bu rei theja ngukelie shüliecie. Siro hieko bu chüliekezha hako se di hie kehou bu shierei, kemeko kemelhata hie, derei hieko bu hako pete n la nu chüliekecü se di n thezie n za tse mu hieko bu hagei nu, no hieko khrie keba rei le pesu, le pezha sako kelie shüliecie. Hieko n kerüsuoki hau chü kesa laketuo la hieko mha harpie se puo sede puo chü di chüshüte, chükeshü peteko mho gei Niepuu no zhashükecü la hieko n thezieya, mu khrükeshü peteko la n pezieya, hieko tsiedo keze kenu rhe di chü khriekelie hako peteko la kethezie ketshe pie n tsüshüya, hieko khrokeshü süsü no si we, kepele mu Niepuu kepele se di chakeshü süsü no, hieko kecha kela pie hieko tsüshü tuo zokecü hieko bu teiu va teiu nu shierei si pevi sako le, süla n pezie we, hie bu hie kepele nu rei sü sako mu kepele kelhou hanu shierei menuo sako mu die ze nu lhou sako shü di, keze kekrotho di n zapu chü zotha n kedi kechü n kevor tsocie. Hieko bu vi, hieko nei di Niepuu thiedzü ki kekrotho pevi sako, khakeshü Mhakechü nu shierei, Niepuu chükecü nu shierei, mu kekrothokecü nu zo shierei, kecha nu zo shierei hieko bu Niepuu n theja n kekhrieko le pesü pezhako di hanu tuo sako shükeliemia chücie. Mha peteko chü khriekelie hakoha hieko kevi kekuo la mo, di n la nu zokecü la kethezie ketshe pie n tsüshü di Jisu za nu chashü we. Amen. Süsie uko tsie va, mha se vor Niepuu tsütuo keba süko sü, khro kengukelie chülietuo. Kecha chülietuo we. Kekreitho kemesa Kepenuopfü, keha kerhei rei no khashü, tier tinie teikhrie pete no khashü. Hieko bu teisonhie n theja hako se di hieko nei mu ha mu mele vor thie tsokelieko la n pezie we. Niepuu no kithede hieko khrie shi, hie pu hie pu tsolie lho le. Sizor shie hie no hie kekhrie hakoe, Niepuu rükra pesüshü mo di, kezülo keva vo, Niepuu sikecü kelhou nu tuotaya, derei no hieko kejo kemoko va pie hieko tsücie. Hieko bu n la nu ha mu mele keba mu n thejako se di hieko nei keba ha rükra di hieko bu rei mhale pesü di kelhou tei kezhü hayo nu, Niepuu hieko bu rei, Niepuu meno sako di lhoushükeliemia chü phrecie. Hieko tsiedo no hieko khriekeshü theja mu shürho di vor no suo keba ha ze di, hieko no japie hieko tsükeshü za nu hieko mha keduo puorei khalapie n kinyi bu nu shütuo di hieko dozhü se ba we. Keneiu shierei, kerüzhüu shierei, kehoupuo shierei thenu mesa mu u nei di khakeshü peteko mhodzü nu ketuo we. Süla kehoupuorei khakeshü geinu, kehoupuo bu shierei theja ngulie, siro khakeshü hako no n thuo se kechü kemesalie di, hako geinu n Khrista kediu bu rei, Khrista kedi bu shierei Niepuu meyie sako mu zayie chü sako kelie shüliecie. No japie lietho shüshükezhako peteko tsücie. U pelekeshü, u pethokeshü hanu u nei di vor di, Niepuu n lietho chütuo di thakelie kemhie, uko bu n lietho kevi hako chükeshü geinu theja rei ngu sako kelie shüliecie. N bu japie khakeshümia tsüshü siro Niepuu khakeshü geinu n bu chü kemesalie mu hako geinu n za bu zayie shücie. Mha peteko la kethezie ketshe pie n tsüshü di Jisu za nu chashü we. Amen. Tsiedo, uko kepethapfü, Niepuu die se vor di kezashüketuo, sü pemvü di, a ketholeshücie phrüshüketuo liro, Timothi kenieu thuthe 3 khuso khu 10 nunu 17, mu thuthe 4 khuso 1 nunu 8 ketso. Timothi kenieu thuthe 3, 10 nunu 17, mu thuthe 4, 1 nunu 8 ketso. Puo tsügei thupie keba, Paul Timothi tarhokeshü. Sirei no zowe a kepetha die, a zho, a kelhou nu mharhü, a kepele, a sükhrie sehie kechü, a mia kekhrie, a meti thakelie, a kepechü ngukelieko, Antiok, Ikonia, mu Lustra nu a gei pfükecü medzieko ngushüte. Kiderei kemezhie shüshi, sirei süko pete nu Niepuu thuo a kelashü. Ketho zo, themia kehoupuorei Khrista Jisu ze puo chü di lhou nyüyakezhau mia bu puo pechü penyü zotuo. Derei kerüzhümiako, tsiu mia seyakezhako, u thuo u seya, mu kekreimia rei seya, süko suo miemie tatuo. Derei no zowe, ketho pie n pethashüwaketa tuoi pele tsapfü tha zolie. No zowe, suomia kinu mha süko silie shie, si ba zo tsü la. Mu no zowe, n nhicu nunu kemesa dieko silie di, sü thuo n pethapie n bu kepele nu Khrista Jisu geinu kepar kelakelieu ngulie kevi chülie. Ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mu sü mia kepetha la, mia tahitaro ketuo la, mia chü kemezhü ketuo la, tsiu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Sidi, Ukepenuopfü themia chüketa kehoupuorei chü pevipie mhatho kevi kheko chülieya. Thuthe 4 khuso 1 nunu 8 ketso. A Ukepenuopfü Khrista Jisu kerhei mu kesiako ketsoketuou, puo vor tuo kezhü mu puo kedi chüketuou la n ki die hau pu bishü ho. Dieu pie petha ba zolie, puotei vi rei morei. Sükhrie sehie mu n teitso chü mia petha di mia rüchüpie mia bu lielie. Kerhie shülie, mia chü kethepfu shülie. Kekreilamonyü, puotei vorzhie, kepele die puotoukecü lie motaketuo, derei unie kemeso la, ukoe uthuo u krukecü kepethamia pfhü kengulietuo. Sidi ketho rünyükelieu monyü, rürei se ketho kemo dzetsa votatuo. Derei no zowe n melou mecie phrüi balie. Kemezhiekecüko nu rei sügie sehielie. Dieliekevi kepetha lietho chü ba zolie. No lietho chütuo kebau chütsi zolie. A zowe, rüsuo kechüvie puo tuoi, a zie rei kegieshüwatuo bate. Tsiu a tuotaketuo tei rei tso bate. A keperhiekecü nu keperhie pevi seshüte. A ta vo tsowate, a kepeleu se ba tsoliete. Tsie yawi nu kemetho tsürieu a la khapie zhüwate. Süu kemetho capiu Niepuu thuo teisozha sünhie pie a tsütuo, mu pie a rübei zo monyü, puo kevor mengu keba pete tsü phretuo. Hau Kepenuopfü die we. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se vorkeba peteko kelushüyawe. Puotei kevi hauha pie a tsükeshü la Ukepenuopfü pezie mu program chükeshüko rei pezie we. Pastor Nino, u kehou nu Senior Citizen Sunday nhie, A bu die pushücie isi di a va sikeshü ki a kede the zokecü puo chü. Mu a hie chü di melie zo. Derei a khoshükemo chie puo khashü mote. Süla puo die melie salie si mote, sidi kemekrie wa, kemekrie di vor, derei puoteiu vor tsoketa la, puotei hauha se tuo di, nieko mhodzü nu thaliete we. Ukepenuopfü a khriethor zo di, puotei hachie puo a bu vi mu shürho, siro a se morokesuo peteko pie a tsü di, a bu a nei di lhou vorkezhü la, a Ukepenuopfü thezie kekralie lho baya. Siro a rei chüliekevi puo pie a pele ro, Kepenuopfü keshürho pie a tsü pie keba la, a rei a hie chü zotuo, idi le baya zo. Derei Senior Citizen Sunday nhie, a bu die pucie idi a za chiekeshü ki, a thuo a le pezhü toikecü puo, a le pezhü tsi tuokecü puo vor. Kekreilamonyü a kelhouzha we khotso se bate, senior citizen nu, derei a mhasi mu a maturity level we senior level nu khotso penuokemo süsü leshü di menga mu a thuo a le pezhü sekecü süsü chü we. Derei puotei hauha pie a peleshü di, a bu rei phichümiapfü puo takecü lelie morosuo baketa la nu a za khakeshü, program hanu a khakeshü süla rei, a rei phichümiapfü puo te ha isi di a kesu lakelie tei hau rei ngukelie la, Ukepenuopfü tshe ba we. U zemia kevi keze di, kepekro di, kekrotho di u nei se kesier, kekra rei kijü hauha ze di kekhote. Süko leshü ro rünu mo phi, derei Kepenuopfü puo mharhü puo la süko sü bu rülite. Derei thie hieko mia kro puo bu kerheimia chü di, phichümia chü lhoukeba ha la, Ukepenuopfü tsie rei u la mharhü puo ba zokecü, mu u bu chü sashü morokesuo puo bakecü, sikecü kro puo pie u pele bakecü haha rei le di, lekesa ba we puotei hauha ngukelie ki. Mu thie phichümia, süsü senior citizen chü di lerkeba pete rei, sümhie di le ba nhie ikecü rei a le tha we. Siro phichümia vorkebako pete za nu, nieko, u siezenuoko, mu u nuonuoko pete, u nuonuo, japie, u siezemia mu u nuonuo pete vorkeba süko sü tsüshüya we. Ukepenuopfü bu japie, kehoupuorei tsü di, puo khrüprei, puo die ze, mu puo chatha nu lhou pevi seshü di, puo zayieu pie pesishü mu nie kelhou geinunu, nie kelhou pfüthekevo themia peteko bu nieko geinu thezha ngucie, isikecü thezha süsü rei khapie nieko u siezemia mu u nuonuo chü di vorkeba peteko petsoshüya we. Puotei hau nu kedipuo se keza ro vituo shi idi le, mu a kecha rei chü vor. Mu süteiki ketho dieu puo a nu la vor sisikecü puo chü, mu süu liro, Paul-e leshü thupie Timothi ketsü kenieu nu, nko tsie Ketholeshü Kephrüe phrüshü, chapter 4 verse 7 hayo ha, a mhodzü nu la vorkecü chü. Mu sünu ngukelie, a keperhie kezhütho nu keperhie pevi seshüte. A ta vo tsowate, tsiu a kepeleu se tha tsoshüte, isi. Uko n jü sie, teicieu nu 2024 nu mhakechüko leshüu, kepu vor mu Paul dze si pevi seliete, n jü sie teicieu nu. Puo Jisu siezimiako, Jisu peleliekemo ki puo siezimiako ngumecüthor zo di süko sü peka tsiwatuo di Damaska cha nu vokezhü ki, kimhie di Jisu ze keselie shi, di puo nou kedilie shi, mu süsie puo kelhou se, kedipuo mhie di Kepenuopfü zhapu chüshü shi kecü kepu pedi seliete. Paul-e dieliekevi zhapu la puo kelhou peteu khashü, mu süu ze di mha kere kekra rei ze kesekecü uko kepu kevorko nu si pevi se ba. Puoe dieliekeviu kezakecü nu kemezhiekecü kekra ze kese. Mia puo melie, puo tsie puo vü, puo pejo, puo tepie kedie chü, laki puo puo rüve nu kecünha rei ze kese. Hoki khe terhü merükecü rei chü, mu puo pekawaketuo la do nie chü zokecü rei silie. Ketholeshü kimhie tuo di puo siate shi, ikecü pu mo, derei thedze leshüko nu mehokevo. Mu süko sünu ngukelie, Rom kediu Nero teiki puo kepele la, puo kepeleu nu khashü kemvü la, diecha pie puo vo ziekewa süsü silie. Sidi puoe kepele la miavimia puo chü di puo phou khatsishü. Timothi leshü kenie hauha, nko thie se di uko lesson chü di keputuo kezhü, hauha Paul letterko donu thela thokecü süsü silie. Hateiki puoe Rom nu kedi chü ba di thupie, kepele nu puo nuo chüketa Timothi tsüshü. Siro puoe ba chalie lhoketa süsü rei si tuo di letter hauha thushü. Kekreilamonyü puo dukhriwaketuo la, puo pezo tsipie baketa rei puoe si pevi se ba. Süla puoe kehou la, puo nuonuoko pete thupie Timothi ki keshü ngulie. Timothie hateiki khriesa ba zo lo. Derei puoe kepele nu mecümecie mu chü seshü di lietho chü baketa mia puote. Paul-e hamhodzü rei kepelemia kekra ze di mhachü vorte. Mu süko nu themia u kele, süsü u motive kekreikrei di keze mhachükecü rei experience chüshü. Süla kepelemia phre zorei huomia ze mhachü ketheko se zo kemo tei rei nyi. Derei Paul la liro, Timothie pelelie keshü ketho puo kecü rei ngulie. Süla puoe kimhie di, kehou rügo vor shi, puo chü kethepfushü mu Timothi bu thepfu di lietho nu puo lie chülie morokesuo se puo tarhoshü. Thedze nu ngukelie hateiki Paul-e kepele nu rübei zo monyü, kelhouzhau nu rei phichümia puo chü baketa rei silie. Hateiki puoe teicie 60 ki puo bataketuo süsü rei pu. Tsiedo Senior Citizen Sunday hau medzi di, uko Ketholeshü phrükeshüu nunu mha huoyo keze di kezashünyü. Uko Ketholeshü kephrüu engineer kezha phrü pevi seshüwate, süla pede zo di cü phrüla vokecü süsü chülie lhote. Derei hanunu keze di, verseko meho votakecü süsü, kepuketuo süsü meho voketa süsü chütuo. Kerieu se di keze kezashü kenyü ca kerieu liro, u kelhou dze se kezakecü kemeyie hauha se di kezashünyü. Importance of sharing our life experience süsü. Uko Timothi kenieu, tsie kinu phrükeshü, Timothi kenieu chapter 3, verse 10 nu, 13 nu hamhie di thupie keba uko ngulie. Sirei no zowe a kepetha die, a zho, a kelhou nu kele, a kepele, a shükhrie shühiekecü, a mia kekhrie, a meti thakelie, a kepechü ngukelieko, Antiok, Ikonia mu Lustra nu a gei pfükecüko ngushüte. Kiderei kemezhieshü shi, sirei süko pete nu Niepuu thuo a kelashüte. Ketho zo themia kehoupuorei Khrista Jisu ze puo chü di lhounyüyakezhau, mia bu puo pechü penyü zotuo. Derei kerüzhümiako, mu mia seyakezhako uthuo u seya, mu kekreimia rei seya. Süko suo mimiatatuo isi. Verse hako nu, Paul-e puothuo puo dze se Timothi ze kezakeshü ngulie. Puoe kimhie tuo di lhoushü shi, mu puo kepele la mha kere kekreikecü pfüthekevorko, kemezhiekecü ze kesekevorko se puo ze kezashü. Niepuu la thashüketuo nu mha kere ze kese zoketuo se puo ki pushü. Derei Ukepenuopfü süko pete nu puo khro mu puo kela se vorkeshüko se puo bu rükra lashü di puo keseu se kemeti thakelie, kepele nu meti thalie morokesuo se puo chü kethepfukeshü süsü ngulie. Ukepenuopfü uko kehoupuorei khrie di, u kelhou nu u bu mha kekreikreikecü kekra ze keseshüya, mu pfüthe voya. Süko ho, u nei phikecü rei lievi, ho u nei se zo kemo rei lievi, ho ki puoe kide shi idi kehou kero chü zokecü tei rei ze keselie vi. Derei puotei süko voketa ki, khise nu meho lakeshü ki, Kepenuopfü puo mharhü puo ba di, u bu mhasilieketuo la süko se u chatha, u cha nu shü, mu sügei sünu u pethashüyakecü süsü rei ngulie. Thie phichümia chü di vorkebako, uko kimhie tuo di lhoushü shi, u nhicu, u khriesarü teiki kedipuo mhie di Niepuu silie mu puo geinu u nei vor shi, süko rei se kezalie vi. Uko puo de mha kere zhü zo molie vi, derei uko bu rei mha kekra experience chü vorliete, mu süko nu uko bu mha kekra siliete. Hora menuo di shükhriekelie rei nyi, hora u thuo u pele di tuo kephi nu, u phi mesülie di tetsu rei shü, mu hora mia bu u sekewa, u sekedokewa rei nyilie vi. Laki puo mha kevi chüshünyü sie, derei u thuo u zhazhou le pezhawa di, chüshükezhüu nu u kethewa di, rünu mo tuoketa rei balie vi. Morei hoki, u nou re di, di pu zhükemo rei puwa di, u thuo u pezhoketuo rei balie vi. Derei hako pete nu uko kikecü puo silie shi. Niepuue uko bu süko pekhrewa mo di, u kelhou nu kevi kesuo sikelieko, se u siezanuoko, mu u nuonuoko petha, uko tarho mu uko chathashü morokesuo la, uko khapie bakecü le kesashükhe. Siro mha kere kehoupuo u gei vor shierei, Niepuu gei dietho thalie morokesuo la, u experienceko se u ze keza di, u chü kethepfu, u la cha, mu u khruohishü morokesuo u zha zokecü le phreshükhe. Sidi we shükhriekelie doko se u petha, kekrükelieko nu u bu menuolie morokesuo se tarho, mu mha kehoupuo nu rei mehumezhieta mo di, Niepuu chathau pfhü di puo medo sa morokesuo se ketarhokelie geinu, we rei thezha ngulie mu u die kerünyüko rei chü pevi sakelie, morei chü penyi salie vi we. Ca kenieu liro, ketho dieu gei thakelie, tha metikelie, ketho die gei meti thakelie, hauha se kezashünyü, standing firm on the word of God. Timothi uko phrükeker nu, chapter 3, verse 14 mu 15, tsüki hakemhie di thupie bakecü ngulie. Derei no zowe ketho pie n pethashüwaketa tuoi, pele tsa pfü tha zolie. No zowe suomia kinu mha süko silie shi, si ba zocü la. Mu no zowe n nhicu nunu kemesa leshüko silie di, süu thuo n pethapie n bu kepele geinu Jisu Khrista geinu kepar kelakelieu ngulie kevi chülie, isi. Teicie hau nu uko Kepenuopfü die kemeyie mu puo die ze nu thalie morokesuo kepu zo vorzhie. Khrista kepelemia la we, ketho dieu uko chatha leshüu zokecü süsürei nko peteko rei si ba. Hau pie u chathashü di, die ze nu lhou mu se u zho chülie ro, we Ukepenuopfü medo nu lhoulieya. Paul-e Timothi kikru dze si pevi se. Puoe kepelemia puo chükelie, kehoupuo nunu morei kepetha kemeyie se puo die rünyükelie nunu mo. Derei puoe kikru nunu, puo kikru nunu, puo tsa mu puo zho unie ki nunu ketho dieu pethapfülie di, sügeinu kepele cau si toulie, mu die ze nu lhou morokesuo rei se pethapfükelie ngulie. Uko Timothi kenieu chapter 1 verse 5, verse hanu rei nguliekecü Paul-e puo thuo Timothi, thupie puo Timothi tsükeshüu nu, a n kepele rei rükra ba, n kepele süu thiedzü n tsa Lowi, mu n zuo Iwoniki, unie nu ketuo kepeleu, n kepele süu n nu tuo tuokecü a si ba, isi di Paul-e thupie Timothi tsükeshü ngulie. We thie mia krünuo chü di lhoukebako, Ukepenuopfü u le pevi di u nuonuo khapie u tsükeshüko, Kepenuopfü khrüprei nunu petha mu se sira morokesuo hau u zha. Kedipuo la we ketholeshü se uko petha morosuo ga? Mu ketholeshü dieu uko la kedipuo chüshüya ga? Uko tsie phrükelie, Ketholeshü kephrüe phrükeshü, chapter 3, verse 16 mu 17 nu ngukelie. Ketholeshü pete Ukepenuopfü kinu ha phra par zo. Mu süu mia kepetha la, mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, mu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Sidi Ukepenuopfü themia chüketa, kehoupuorei chü pevipie mhatho kevi kheko chülieya, isi. Süla Ketholeshü kedipuo la u la meyie shi mu kedipuo la di uko hauha se di uko chathashü morosuo ga, iliro, Ukepenuopfü chüketa themia kehoupuorei chü pevi pie, mhatho kevi kheko chülieya isi di süsü pupie keba uko süsü ngulie. Ketholeshü Ukepenuopfü die, kijü hanu u bu chü mu ze morokesuo pete thupie ba. Süla hau pie, u chathashü di, die ze nu lhoukelie geinu lhou khrieliekevi zo. Hanu, mhaca kemeyie die süsü ngulie. U bu Ketholeshü se di, u chatha morokesuo, Ketholeshü phrü di, Ketholeshü u gei tha morokesuo, ca kemeyie die süsü ngulie. Kedipuo la ga iliro, kerieu liro, mia kepetha la isi. For teaching isi. Mu pethakecü kedipuo, kepethashükeshü geinu, kedipuo kemevi ngulieya ga iliro, u bu mhasilieya. Süla Ketholeshü, Ketholeshüu gei thakelie gei, u bu mhasilieya. Ca kenieu liro, mia tahi tarhoketuo la isi, English nu liro for rebuking isi. We kekrüketa ki u kerhieshüya. We puotou moketa ki u kerhieshü di, we kekrüketa süko sü thapie u kieshüya. Süsie ca seu liro, mia chü kemezhüketuo la isi, for correcting. We kekrütuoketa nu u chü kemezhü lashüya. We kekrüta shierei, tsidi cünu puo thelashüte ho isi mo. Derei, u kekrüketa ki rei Ketholeshü, u bu kimhie di mezhü lalie morosuo shi, u correct shü lashüya. Tsiliro, tsite, no cü kekrüte ho, derei haidi tuo lashü morosuo kecü Ketholeshü nu süsü, u correct shü la pie, u chatha lashüyakezha süsü rei ngulie. Siro ca dieu liro, mia kechüpie kethotsa shülieketuo la isi, for training in righteousness isi. U khruohipie u bu kethotsa, kemezhütsa shülieya. Puotoukecü Kepenuopfü mhodzü nu, puotoukecü kelhou nu shülieya. Süla Ketholeshü hauha se di, we u chathashü di lhou morokesuo süsü ngulie. Ca seu liro, Timothi kenieu 4 verse 1 nunu 5 ketso cü nunu ngukelieu nu, ngukelieu liro, u kekieu nu u kevitho khashükelie, u kekieu nu dietho pie Kepenuopfü tsüshükelie süsü ngulie. Chapter 4 verse 1 nu 5 nu nguliekecü hamhie di thupie ba. A Ukepenuopfü tsiu Jisu Khrista, kerhei mu kesiako ketsoketuou, puo vortuo kezhü mu puo kedi chüketuou la, n ki die hau pu bishü ho. Dieu pie petha ba zolie, puotei vi rei morei, shükhre shühie mu n tei tso chü, mia petha di mia rüchüpie mia bu lielie. Kerhieshülie, mia chü kethepfushülie, kekreilamonyü puotei puo vorzhie, kepele die puotoukecü lie metaketuo. Derei unie kemeso la, ukoe u thuo u krukecü kepethamia pfhü kengulietuo. Sidi ketho rünyükelieu monyü, rei se ketho kemo dze za votatuo. Derei no zowe n melou mecie balie, kemezhiekecüko nu rei shüge shühielie. Dieliekevi kepetha chü balie, no lietho chütuo kebau chü tsi zolie, isi. Timothie, khriesamia puo chü di kepele krou ze mhachü vor. Mu puoe lietho pie puo pelekeshüu nu, puo kevitho se puotei tsoshü di puo mhatho chü pevi sekeba ngu. Süla Paul-e puo thuo zocü, mhatho, uko nhü kepukeshü kemhie di, puo mhatho chü sashüketuo, puotei ba moketa ze di, Timothi bu ketho zhapu kechü nu thehie chüko sashü morokesuo se puo pelekeshü ngulie. Puo bu puotei pete nu dieu pie petha ba zolie, mu mha kehoupuo nu rei ketho la tha kemetishü morokesuo se puo chü kethepfushü. Siro ketho mevi va di, kepetha kedizhü si rei sier mha kevü kebu shüketuo rei se puo ki pu di, puo bu rho balie morokesuo se puo tarho sashü. Sidi puoe, puo nounyü mu puo pieu, kikecü puo le ba shi, puotei puo thela hau nu, puo siataketuo teki puo kedipuo le ba shi, puoe süsü puo pieu pete pelapie Timothi tsükeshü mhie zokecü süsü ngulie. Kepenuopfü uko bu thie tei hau nu, puo zhapu la lhoushü morokesuo la uko pete khapie ba. Uko kekie lietho kekrei phre lievi. Huomia kehou lietho shü di, ko pfhemia shü di, kehou thekie ba. Huomia thelhi thachü balievi. Huomia office nu government kam rei chü balie vi, huomia kepetha chü balie vi, huomia kechükenyü lietho, kethekie lietho süko sürei chü balie vi. Huomia mhatho kekreikecü kehoupuorei chü di lietho süsü mhapuo morei mhapuo chü di u lietho cha süsü kekrei phre di uko mhachü ba. Puothuo kehoupuo lietho chü ba shierei, Ukepenuopfü uko bu u kevitho se di, u pelekeshü lietho nu, dietho di puo zhapu chü mu puo la lhou pevikeshü mengu ba. Hoki puo we u hie chükeba nu shierei, u nou bie ketha chü mu u cha va kemezhiekecü rei ze kese zotuo. Derei Ketholeshü u bu süko nu rei, u nou bie ketha chüwa mo di shüge shühie di pie, u pelekeshüu chütsi zo shülie isiya. Ca dieu mu thelau liro, puo thelau chü pevikelie, finishing well. Chapter 4 verse 6 nu 8 nu nguliekecü. A zowe rüsuo kechü vie puo tuoi, a zie rei kenyieshüwatuo bate. Tsiu a tuotaketuo tei rei tso bate. A keperhie kezhütho nu keperhie pevi seshüte. A ta vo tsowate. Tsiu a kepeleu se zotha tsoshüwate, tsoshüte. Tsiya winu kemiatho tsüreu pie a tsü pie zhüwate. Süu kemiatho capiu, Niepuu thuo puotei nhie pie a tsütuo, mu pie a rübei zo monyü, puo kevor mengu keba pete tsü phretuo, isi. Hanu Paul-e puo thuo puo zhapu chükeshü ngulie. Puo kepele rüveu nu puo kimhie di lhou vor shi se pushü. Puo la puotei ba sa mote, derei puo kevitho se di Kepenuopfü zhapu chüshüwaketa la, mu puo kha tsipie puo pelekeshü lietho shüshüwaketa la, puo kelhou nu rünu kemo süsü puorei ba sa mote. Uko Paul-e thupie Filippiko ketsü chapter 1 verse 20 mu 21 nu rei nguliekecü. A merü mu mengu kebau sü, a mhakipuorei thenga chütalie lho. Derei thepfu di se zhapu chükeshü geinu, Khrista bu a mo hau geinu zayie chü petuo zotuo, isi. Kekreilamonyü a we rheituo rei Khrista la zo, mu siatatuo rei meviko cü zo, isi. Paul-e kelhouzha nu shierei phichümia puo chüte. Süu ze di kepele nu rei, Khrista puo kiekelieya we nunu, memia mu meti miemielie di puo thelau chü pevi sekeshü ngulie. Ukepenuopfü kekhrie nu uko rei, Khrista pelelie di u nei kebamia phrecü pelewe. Mhasi die puo pukecü, well begun is half done, isikecü puo siya. Sede pevikelie ketu puo chüliete, isi. Kijü hanu mhatho dze zate leshü ro, hau mha kekra nu ketho balie vi zo. Kekreilamonyü, u mhatho puo sede menuokelie geinu, u nou mvü mu u shürhei di mha kekra chü volieya. Derei Khrista kepele kelhou nu we, hau ketho zo mo. Kekreilamonyü kepelemia kekra rei, Khrista pelekelie ki u nei se mu u shürhei se di, mha pete nu u nou mvü seshüya. Derei süu nu tha pechalie moketa nyi phi. Huomia ro pesietuo di rei lakelie rei nyi. Derei huomia ro kepele kelhou nu meku te di puo thela chükewa rei nyiya. Paul-e Khrista bu a mo hau geinu zayie chü petuo zotuo isi. Puoca nu, kijü hanu rheikeba chie, themou baluokecü chie, Niepuu die ze mu puo zhapu chü zotuo, icüte. Kimhie di we puo thelau chü pevilieta? Teisonhie u khakesa pie Kepenuopfü die ze nu shü di, puo bu u sekelie geinu rübei chüliekevi zo. Miapuorei thie kepele nu vi seketha la, sodu meti thalieketuo guarantee süsü ba mo. Satan-e puotei pete nu u peka mu u shükhreshütuo thehie chü bayakezha la. Süla teisonhie u khakesa la pie, Ukepenuopfü zie nu shü di, thie la a n die ze tuolie, a khruohishücie, idi chalie, puo dieko rükra terütuolie, mu puo ruopfü chathau medzi di, khunhie khunhie idi, one day at a time idi, Kepenuopfü die ze nu, u khashükelie geinu, Kepenuopfü zau rei chü kemeyielie, u keneiu rei krako, mu thelau rei chü pevilie kevi rübei zo. Mu sidi lhou vokelie geinu, Kepenuopfü kemiatho tsüre, süsü zhakhra shüpie tsüketuo la dojü pie keba rei uko Ketholeshü nu ngulie we. Kepenuopfü uko kehoupuorei, Kepenuopfü bu uko kehoupuorei khruohishü di, thie u nei kebau rübei mo di, u keha thelau ketso Kepenuopfü gei dietho thakeliemia shüphre thienyü, Kepenuopfü bu zha pie peteko tsücie. Nieko pezie. N pezie we, a nuo Jaleso, no lesson kese pevi se vo di, u kehou zo shierei, ze kezashü mu hie lakeshü la. Tsiedo mha huo nu Kepenuopfü u rüchükecü pele we. A bu n cha puo chü zo di n kekuo se mhachücie, puotei peteko nu no a geinu zayie chüliecie, hau se u thela kecha, tsali chülie nyü. Mu huo nu kecha mu u kelhou japu chülie thenyü. Uko mia pete keze sie thalie di, rüso chülie nu tsali khu 45. A bu n cha puo chü zo di huo Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu hieko kethezie se n tsüyawe. No hieko si morosuokecü, hieko rünyü morosuokecü, n kerhei die hau nu ciedo selie vor di, hieko pecoshü, hieko chieshü. Niepuu no hieko khruohishücie hau hieko kecha we. Hieko chü pekuoshücie, hieko bu n chau nu tuolieketuo la. No hieko khruohishücie, Niepuu hieko bu n dieu nu lhoushülieketuo la. Niepuu no hieko khruohishücie, hieko bu kelhou rüve hauha, hieko zha kevimia chü di ta pevi tseishülieketuo la. Keperhie kezhüko nu hie bu kuokeliemia chü di, keperhie voshülieketuo la no hieko khruohishü. Niepuu n die hauha pie ciedo, Niepuu hieko chü perhei chü pecoshü di, hieko tuo la kepra nu n kerhei die hauha bu hieko yalie, n kerhei die hau bu hauha chathalie, mu sidi hieko bu Niepuu n medo si di n lie chü vokelieu chüliecie. Kethezie thetshe theu pete n tsüshü di Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüyawe. Amen. Uko tsiedo UBC Senior Citizen Sunday sidi phichüko rükakecü, süsü chü ba, kecha nu uko la chakecü süsü chü ba mu süsü ze di Niepuu bu kevi kesuo rükhapie nuo chü di vorketuo teiu nu shi rhei cha di Khrista kehou la cha nie kikru krü zo mo di kehou krüshü mu seyie krüchü di Niepuu lie chücie kecü süsü se u krünuoko pete pesishüya. Mu ba hurei tsiedo zhapu chükeshü peteko peziekecü süsü se nuo petsoshüyawe. U kehou mharhükeshü nu tsüphrümiako, Khrista kehou tsüphrümiako, kejiedo di kikru puo chü di nu uko sales day süsü pie balie mu süla tsiedo ba hurei uko organizing committeeko mu committee kekreikecü nu convenerko pezie we kecü nieko pesishüya, nieko leadership vi se di nu nie tsüphrümia hüpie mhachüshü, mu uko tsüphrümiako pete keze kere zo di uthuo u thetse nu mele phrekeshü süsü la uko sales day süsü chükhrielie. Kethezie se Niepuu tsüya mu nuo pete pezie, nuo tei, nuo zha, nuo kinyiko se di kekhruohikeshü süsü pete nuo bu, Niepuu bu ja phipie nuo tsü lashücie kecü se kezashüyawe. Committee huo u nyau rako ze tsilie mote mu kido shikecü süsü chü ba süla kehou tsilie di pra liro, nieko mehoshünyü kecümia bu, thevitsa uko zelie mo bakecüko cierei huo pesha ba zü la, nieko mehonyü ba ro nuo bu pa di mehoshücie kecü se pesishüya ho. Vorkezhü Sunday-u liro uko Zano Krotho Sunday late mu hanhie Keziekie Mission bayavü Zano Krothoko kerüsuo mhathochieko seshütuo süla tsiedo Keziekie Mission Compound mu bayavü tsatie keba Zano Krotho tsüphrümiako pete bu kehou sie ba di tsali dodzüshücie kecü hau se nieko pesishüya. Sunday schoolko uko teicie mharhü medzi di October zha 1 nunu zha 3 uko nhicuko VBS haki hanu kese lashütuo ba süla mia krünuoko bu puotei süsü rükra ba di October zha 1 nunu zha 3 hauha, nieko nuonuo ketsepie VBS nu süshücie kecü Sunday schoolko kitsa di nu pesishüya ho. Nieko peteko pezie.